Jotono no phung kaham, hwnkhe ang khe phungni khamkha khakjak beno bwtwi khainani hinwi. Ang mo nono songnai tak phungo. Mo khamkha kwkhano no beno bwtwi khai risinai. Hwnkhe mo hwnkhe Maggi, mo Maggi no da karinai, karibai khe abo boksa sinai. Goro moso berma joto rijak, hwnkhe tei khamkha bo khichonwi rikha. Da kutuk tongo. Asani ang da twi khogranai. Twi yachagwi kabukha, hwnkhe ang da mui kol rigranai. Waisa ba mui kol je khuje boksamani. Da ang twi naigrana ku. Hwnkhe ang da mo mui no karinai, karibai khe mwkhang sugwi brush khainai. Ar pore norok bai malai phinai. Flashback. Phungni mai chawi to paikha, hwnkhe da to dibor sing tongsukha, 11ta baji tongkha. Hwnkhe tak diboro tam songjakno to saimanya ku, hwnkhe je songna naimani abono ang nokno phunuknai, norok nai tongdi. Mui songna bagwi joto ready khai paikha. Hwnkhe mo khai dal tongo, muya tongo, koyofol tongo, hwnkhe thok bo charwk tongo. Ang dakha mui khichon risinai. Mui kol naigranai, je hai charwkmani mui kol naiya ku khamtwi khamtwi jeng tongkha. Khamkha bwtwi rinai. Hwnkhe khamtwi khamtwi wngphuru bwtwi rinai, bwtwi ranya ku nai. Khamya sani. Dak rikhe tei bwtwi riya jat khe ojon khe risinai. Hwnkhe koyofol rogo pek tobaikha. Hwnkhe bwtwi bo ran tokha. Hwnkhe aboni kariwi rikha. Hwnkhe tini swk jora twi no wngsinai. Hwnkhe je ani vlog nai tongnai rokno jotono no hambai. शाबाश बेटा।